Cześć, witam Was na kanale 10,000 Needles w materiale poświęconym temu, jakie rzeczy spod szyldu Final Fantasy można znaleźć w Japonii i gdzie ich szukać. Zapraszam do oglądania. Mój wyjazd trwał ponad 3 tygodnie i obejmował głównie Tokio, ale udało mi się odwiedzić również m.in. Osakę, Kyoto, Hiroshimę czy Yokohamę. W moim przypadku obyło się bez większego jetlaga, więc już pierwszego dnia udałam się do Akihabary, czyli osławionej dzielnicy poświęconej popkulturze i elektronice. Oprócz olbrzymiej ilości ludzi, od razu przytłoczyła mnie olbrzymia ilość sklepów z grami i gadżetami, a w nich ogrom towarów. Wielopiętrowe domy towarowe, w których wprost ze stoiska z figurkami trafia się do komisu z mangami, sieciówka z elektroniką, taki nasz odpowiednik Mediamarkta, gdzie zaraz po miniaturowym sprzęcie AGD trafia się na merch z gier, za każdym rogiem kolejny sklep przyciągający wzrok, w tle plakaty reklamujące nadchodzące tytuły. Jak widzicie, Final Fantasy XVI też było dosłownie wszędzie, a wszystko to okraszone płynącą z głośników muzyką z anime. Następnym takim ciekawym miejscem była dzielnica Ikebukuro, nieco ubożej wyposażona, ale zdarzały się tam korzystniejsze ceny. I jako kolejnego must visit na liście nie sposób nie umieścić Nakano, a konkretniej domu towarowego Nakano Broadway. Jest to miejsce bardzo przyjazne turystom. W większości sklepów dostępna jest bezpłatna mapka tego kilkupiętrowego obiektu z dokładną legendą, co gdzie się znajduje i nawet czasem da się dogadać po angielsku z obsługą. Tutaj specjalizacje sklepów są już bardzo skrupulatnie rozdzielone. Znajdziemy m.in. osobne stoisko jedynie z figurkami ze Star Warsów, osobny dział z mangami yaoi, sklep poświęcony w całości tylko animowanym idolkom, czy sklep z cosplayami. I tutaj miłe zaskoczenie. Na manekinach, jak widzicie, stroje m.in. z Final Fantasy IV oraz 6. Słowo kluczowe, które warto zapamiętać szukając takich rzeczy w Japonii, to nazwa sieci komisów gęsto występujących na całej mapie – Book Off. Sklepy te są różnej wielkości i oferują używane mangi, muzykę, gry, a często też figurki, ubrania, również te tradycyjne, a nawet instrumenty muzyczne. Jest to prawdziwa kopalnia staffów w świetnych cenach, więc warto przygotować na to swój portfel. Podczas swojego pobytu odwiedziłam z pewnością około 50 book-offów, może więcej i w każdym było coś z Final Fantasy. Dobrym patentem na wyszukiwanie interesujących nas rzeczy w morzu kolorowych pierdół był radar na gadżety Disneya, opcjonalnie Dragon Questa. Japończycy uwielbiają produkcję Disneya, a jak Disney to Kingdom Hearts, a stąd już prosta droga do finali. A Dragon Quest lub Nier, jako gry tego samego studia, też często podpowiadały mi, czy idę w dobrym kierunku. Ogólnie wyjeżdżając tam miałam pewność, że tego staffu związanego z Final Fantasy będzie więcej, natomiast absolutnie nie mogę powiedzieć, że jestem zawiedziona. Praktycznie w każdym book-offie, który odwiedziłam, udawało się coś znaleźć. Gry i muzyka z serii były ogólnodostępne. Muszę tu jednak omówić 2 miejscówki, z którymi wiązałam wielkie nadzieje, ale po dotarciu na miejsce mój zapał zbladł. Pierwsza z nich to Artnia, czyli oficjalny sklep studia Square Enix, mieszczący się w Tokio po sąsiedzku z siedzibą firmy. Sklepik ma taki śmieszny kształt, nawiązujący chyba do Slime'a z Dragon Questa. Raczej nie jest duży, można go podzielić na 3 części. Część sklepowa, wystawowa i mała kawiarenka na kilka stoliczków. W części sklepowej znajdziemy gadżety m.in. ze wspomnianego już Dragon Questa, Niera, Kingdom Hearts czy Final Fantasy. No właśnie, wiele tytułów na tak malutkiej powierzchni nie pozwala na zbyt szeroką ofertę, więc znajdował się tam tylko najnowszy merch, z którego duża część, akurat jeśli chodzi o Final Fantasy, była z 14. Część wystawowa została przygotowana świetnie. W jej centrum znajduje się olbrzymi kryształ i sterta kul materii, co wyglądało po prostu jak jakiś ołtarzyk w miejscu kultu, zwłaszcza, że w tle grała muzyka z Final Fantasy, a dookoła w gablotach, również o kształcie kryształu, można było podziwiać figurki z różnych serii. Wyglądały pięknie, ale biorąc pod uwagę, że dostępne do kupienia były tylko nieliczne figurki z Final Fantasy VII Remake, to poczułam się lekko poszczuta między innymi postaciami z 9 czy 15. Moja ocena 6 na 10. Druga miejscówka, o której chciałabym nieco opowiedzieć, to Square Enix Cafe na Akihabarze. Znajduje się ona w przejściu podziemnym, tuż przy wyjściu z metra na ulicę i też nie jest zbyt rozległą lokacją. Jest podzielona na 2 strefy, sklepową i na kawiarnię. Strefa merchu tutaj była jednym z lepiej wyposażonych i ładniej zorganizowanych miejsc, chociaż też oczywiście mogliśmy podziwiać figurki z metką sold out. Tą część oceniłabym mocnym 8 na 10.
Kawiarnia natomiast była jednym z największych zawodów całego wyjazdu. Gdy myślę o tym teraz, nic dziwnego, że udało się tam wejść od ręki bez wcześniejszej rezerwacji, a większość sali była pusta. Obsługa jako tako posługiwała się angielskim, ale w menu na tablecie opcja zmiany języka nie działała i żeby dowiedzieć się jak zamówić, i tak trzeba było zwrócić się o pomoc. Dopiero wtedy okazało się, że obowiązuje gacha menu, czyli taki trochę kot w worku. Zamawia się przekąskę albo napój i dostaje jeden z kilku dostępnych losowo. Okej, w porządku. Czas oczekiwania był krótki, ale samo jedzenie przeciętne. Wielkim minusem był brak dostępności deserów z karty lub jakichkolwiek pozycji związanych z Final Fantasy. Cała kafejka była nastawiona na promocję gry Sin of Alice, o której dowiedziałam się dopiero będąc w tamtym miejscu. To prawdopodobnie jakaś sezonowa akcja, ale jeśli liczycie na kulki lodu w kształcie mugli albo drinka jak z Gold Saucer, to zdecydowanie odradzam 3 na 10. Wracając do staffu, udało mi się znaleźć kilka naprawdę świetnych rzeczy. Jedna z nich to z pewnością kolekcjonerska edycja Final Fantasy XV, gdzie oprócz steelbooka z grą jest też soundtrack, anime Brotherhood, film Kingsglaive, artbook i figurka Noctisa. Wszystko w wielkim pudle z piękną szatą graficzną. Kolejną ciekawostką jest wydanie Premium Package Final Fantasy 1 i 2 na pierwsze PlayStation. W środku mamy płytki z grami, na każdej z nich z jednej strony znajduje się logo, a na płycie znajduje się grafika projektu Yoshitaki Amano, a pod spodem 3 figurki Square Minimum Collection. Są to Fighter, Red Mage i Black Mage. Całość w elegancko wykończonym pudełeczku. Poza tymi perełkami przywiozłam sobie sporo gier w wersji japońskiej, z których przynajmniej niektóre mam zamiar ograć w ramach akcji szlifowania języka, ale są wśród nich także części w angielskiej wersji językowej, jak na przykład Final Fantasy III na PSP. Uzupełniłam swoją kolekcję soundtracków, co nie tylko nie było w Japonii wyzwaniem, ale też wyszło znacznie taniej, niż gdybym chciała zaopatrzyć się w nie na przykład na Allegro czy eBayu. Przy okazji tej podróży rozpoczęłam też swoją przygodę z kolekcjonowaniem figurek i tu zdecydowanie najciekawsze znaleziska to Sephiroth z serii Trading Arts Mini, Aerith, Sephiroth i Vincent z serii Extra Knights, o której istnieniu w ogóle nie wiedziałam, a także Rinoa w oryginalnym kartonie oraz Lulu, niestety jako jedyna postać z Final Fantasy X. Jestem też bardzo zadowolona z tych malutkich figurek z serii ze współpracy z Coca-Colą, brakuje mi już tylko naprawdę nielicznych sztuk. Podsumowując, to był naprawdę udany wyjazd. Oczywiście nie tylko jeśli chodzi o skalę finali. Kraj z punktu widzenia Europejczyka jest egzotyczny i zaskakujący na każdym kroku. Równie często zachwyca smakami, krajobrazami lub popkulturą w wielu miejscach przestrzeni publicznej. Obojętnie na jak długo się tam poleci, zawsze zostaje jeszcze coś do zobaczenia, odwiedzenia czy spróbowania. Gorąco polecam każdemu. Ja sama już zaczęłam oszczędzać na bilet, by za jakiś czas tam wrócić. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.